Dat, wat feststeet, dat ass, datt mer e richtege Problem hu mat de Präisser. Ech mengen, ech brauch just a menger Bekanntekrees ze kucken, Leit mat Diplomer, mat eigentlech gudde Paien, déi immens Schwieregkeeten hunn, sech eppes ze kafen. Ech kennen awer och vill Leit, oder ech weess vu ville Leit, déi vläicht elo net esou héich Léin hunn, déi zu zwee schaffe ginn, déi eng Famill hunn mat Mindestléin, déi immens Problemer hunn, eng Locatioun ze fannen. Dat heescht, ech mengen, mir hunn e reelle Problem zu Lëtzebuerg, wat d'Wunneng ubelaangt. A mir mengen, datt villes misst geregelt ginn duerch de Sozialwunnengsbau. Dat heescht, datt de Staat misst méi agräifen, d'Gemeng misst méi agräifen an Wunnengen ubidden, zemools bei dem niddrege Secteur, fir vläicht vun ënnen erop de ganze Marché e bëssen ze dynamiséieren. Do ass de Problem net nei. Dir werft den anere Parteien an der Regierung Inaktivismus vir. Ginn et konkret Pläng vun Iech, wat ee ka besser maachen? Jo, also ech mengen, schonn eleng d'Beispill an deene Gemengen, wou mer, an deene grousse Gemengen am Land, wou mer um Rudder sinn, weist, dass ee ka Saache maachen. An der Stad Lëtzebuerg hu mer duerch de Baulückeprojet gewisen, dass, wann eng Stad aktiv gëtt, d'Präisser kënnen gedréckt ginn. Mir sinn do bei de Baulücken bei Präisser vun 3.000 Euro de Meter carré, woubäi an anere Projeten de Präis op d'mannst duebel esou héich, wann net esouguer nach méi héich ass wéi dat. Dat heescht, et kann een esouwuel drop awierken, andeems ee selwer baut, an ech mengen, datt mer do virun allem mussen usetzen. Da gëtt awer och dat anert Beispill vun der Taxatioun. Do weist zum Beispill de Camille Gira zu Biekerech, deen als éischten u sech déi Taxatioun vun den eidelstehende Wunnengen agefouert huet, huet mer nach gëschter gezielt, datt doduerch, datt en dat gemaach huet, Wunnengen elo och mobiliséiert ginn. Dat heescht, e Bauerenhaff, wou en ëmmer erëm laanscht gaangen ass, wou e gesinn huet, datt eidel stoung, wou e souguer Courrier gemaach huet un de Proprietär, deen elo mat engem schéine Projet, mat engem Promoteur erëm nei gemaach gëtt, wou de Bauerenhaff bestoe bleift an wou dann 7 oder 8 Logementer kënnen drakommen. Dat si konkret Beispiller, déi fonctionnéieren. An Ärem Parteiprogramm hutt Der eppes stoen, wat mech e bëssen intriguéiert huet. Dir schwätzt vun neie Forme vum Zesummeliewen. Wat verstitt Der do drënner? Do sinn zwou Saachen u sech. Dat eent ass, wéi d'Leit zesumme wunnen, wat een, oder also dat zum Beispill jonk Leit mat ale Leit zesummen. Et si jo vill al Leit, déi eleng sinn, déi eleng an groussen Haiser sinn. Do kann ee sech virstellen, vläicht dat ze ënnerstëtzen. dass Jonker do eng gewësse Roll spillen, och an enger Ënnerstëtzung an doduerch vläicht méi niddreg Präisser bezuelen. Dann, esou wéi de Projet, deen och an der Stad Lëtzebuerg usteet, d'autofräit Wunnen, wou e ganze Quartier nei entsteet, keng Autoen am Quartier wäerte sinn, dat heescht, wou een och keng Vignette kritt, fir kënnen do ze parken. Dann awer och esou Saache wéi eben och an der Stad Lëtzebuerg mat de Baulücken, wou et net drëms geet, den Terrain mat ze verkafen, mee wou e Bail emphytéotique gemaach gëtt, wou u sech nëmmen den Immeuble verkaf gëtt, also den Appartement verkaf gëtt an den Terrain weider an der Hand vun der Gemeng bleift, wat dann erlaabt, dass de Präis erofgeet. Gefält dat alle Leit? Et gi jo och Leit, déi dervu profitéieren, datt d'Präisser zu Lëtzebuerg esou héich sinn. Well mir maache keng Politik fir déi Leit, déi dovunner profitéieren. Mir maache gär Politik fir de Bierger, fir jiddwereen, och fir déi Leit, déi e bësse méi schwaach gestallt sinn. Mir hoffen, datt mat deene Proposen, déi mer hunn, mer et kënnen erreechen, d'Präisser, wann net méi niddreg ze maachen, op d'mannst ze bremsen an der Steierung a virun allem ze erreechen, datt déi abordabel Wunnengen, d'sozial Wunnengen an déi bezuelbare Wunnengen erëm méi eng grouss Offer do ass a méi accessibel gëtt. Dir schwätzt och dervun, datt een d'Subventioune muss iwwerpréifen. Hutt Der do eppes Spezielles am Bléck? Jo, also et ass jo esou, datt am Moment verschidden vun deenen Subventiounen, zum Beispill d'Bonification d'intérêt, déi ginn nom Géisskaaneprinzip am Fong verdeelt u jiddwereen, onofhängeg dovunner, vun de Revenue vun de Leit. A mir sinn der Meenung, mir sinn emol wéi bei villen aneren Subventiounen, déi et zu Lëtzebuerg gëtt, eng Bestandopnam maachen, ze kucken, wee profitéiert dovunner, wat fir en Effekt hätt et, wa verschidden Aiden vläit méi u sozial Kritäre gestaffelt wären, well u sech ass et jo esou, all déi Aiden, déi an deene leschten 10, 15 Joer agefouert gi sinn, hunn d'Promoteuren u sech op de Präis erëm eropgeschloen. Dat heescht, et huet de Leit u sech net ganz vill bruecht. Elo ass déi gréng Partei jo, verbënnt een ëmmer mat Ëmweltschutz. An Ärem Programm, wann een d'Thema Logement kuckt, fënnt ee ganz wéineg Ëmweltschutz. Dir hutt elo den autofräie Quartier ugeschwat, mee wou kënnt dat do eran? Also et fënnt een zimlech vill Ëmweltschutz, vläicht dann net op där Plaz elo konkret beim Logement, mee et fënnt een zum Beispill bei der Sanéierung vum Wunnraum, well u sech ass eng vun de groussen Erausfuerderungen vun der Zukunft ass d'Energie an d'Energiepräisser. An eng Fal, déi sech stellt, ass déi sougenannten Energiefal, d'Aarmutsfal, déi duerch d'Energie entsteet. An do hu mer och Usätz an eisem Wahlprogramm, dass ee soll virun allem och ënnerstëtzen, dass. Proprietären hir Haiser sanéieren, déi se verlounen, well grad d'Locatairen oft Problemer hunn, déi héich Präisser, also méi niddreg, méi schlecht gestallte Locataire Problemer hunn, déi héich Energiepräisser ze bezuelen. Dat ass ee vun den Usätz.